Añár báiye uggúaye fañssán diyé, ekkánor mazé sairgán, hon ekkánot ekkán. Fañssán aró cére cére asé. Mui e surot domonni. Te fúnte mone hoile fúniba, fúnte mone hoile tani feliba. Eçé mojja wala zedin asé, edin bekkún ehón sáf gorí tani loi feliba. Ar do fúni. Te hotá óilde ehónor mazé rezaiya. Rezaiya Ukaruddinna. Ukaruddinna, Ukaruddinnaye añára Rohingyar hókore sáf keliyar hótom gorí diyé, duniyaittú giyé goi. Te bicí raitta monot gorír, bicí gail diyóm né, ar ehón gail no domor. Te ehón e háfta ibar cúrut Bangladecóttu maiyafua uggúaye arnar fuainde maijjé dé, hoi ator mazé guli dana uggúa atot loi, mani, sambadik ókkolore hoódde riya, sambadik ókkolore hoódde arnar fuainde maijjé dé. Tóile arna komiti banar hoódde fuainde nan dagasa, e háfta fúnilam dé, e háfta ibata. Id baade, ya id baade. Id baade. Id baade, ruzar id baade fúnilam dé, arna banaiyé dé komiti. Tóile báiya, tóile arna banaiyé dé re, arnar fúañti Bangladecór Awami Lig sorkaror armi 10 zon arna komitir mazé asé dé. Bangladecóre sádin goríbolla, turu Bormáre sádin goríbolla, Bormáre, mani, yián ki hoibo de, Arkanore sádin goríbolla, Mog loi beri. Tóile hotá uán gom gorí kiyal gora foribó maincóttu. Itara Bangladecór ARSA, Awami Lig en goijjé de kiyólla. Tóile Arkan ziyán hoór oddók Bangladecór kule, oddók Bormát. Hakcó bazaror fuddá hottú ya, rein kuthot no zaite, bútottu rasta uggúa aijjó asé de, babe gari yó sole. Arkan rut hoi leká asé de, Arkan rut asé de ne. Te tuáñra de hotá tuli do no, hotar ei hakikot murur din no zanile hotá tuli do no, cúndor no lager. Tuáñrar tarif hone goríbo? Te Mising homore ino tuáñra in ataiso, oine no ataiso. Baade hotá. Baade hásotto gorí ar hotá diba diba. Tóile ela Mog bagi ziba hoór, iba goiya Kuye Mong, Kuye Mong hoódde, ite Bangladeshi Mog, lekin ite Arkanor Mog. Kuye Mong Bangladeshi Mog, ite Arkanor Mog. Ar uggúa ite Thu Minang hoódde ne? Ar uggúa Mog bagir giya Thu Minang ne ki tar nam? Nam mande nam dui dilla, ete dui zon asé bolla. Hite Indiyar hoódde, ite Arkanor no. Tóile Arkanor mazé Arkan de bák óiye. Arkan de bák óiye, Gondom Baluhali ite uttor mikkár yián Mogor Bangladecór Arkan. Tóile Gondom Baluhali ite, Mastor Abu Majed bái hoiye Kuladang News. E Kuladang ite yián añára Rohingyar Arkan. Yián Rohingyar Arkan. Tóile utarattu e Rezaiya, Ukaruddinna, Ukaruddinna-ttu Mog loi beriyóre Arkanore azad loibolla bútoijja hotá yián zahir gorí no dódde. Itaró Arkainna, honnún, Bangladecór Bandorbonor Mog zein asé, inó Arkainna né? Añára Arkanor mazé ei yián Kuladang óite ei Gondom Baluhali óite yiáno Arkan. Yiáno Arkan. Tóile Arkanore, fura Arkanore azad goittó saile Mog ó no fande hoó. Yián hoité itara yián no hoór. Mog ó fa no forer né. Te Bangladecór Awami Lige goijjíl de, e Mogore átot loi, Mogore gosái dibálla. Mogore Arkan, añárar Arkan Mogore dibálla. Añárare Mogor dula banaibálla, Mogor gulam banaibálla goijjíl goródde. Ehóno. Ehóno goródde. Híin ebbe Amerikanot asé. Mastor Abu Majed báiye hoóila. Bangladec, Amerikanor boro, armir boro dui zon tin zon, ebbere ure, ebbere akéri foijjonto geil hoódde, Mog bagir fuare saibálla, saibálla geil de, sai tai aiyóre, Amerikanor boro, armir boro, militarir boro, itara hoódde ki halot to hóraf. Yián beci zoli zaga. Ede de farigó de yián dahá no zar. Mani óre Filip dóinna Koriyar mamela dóilla óibo. Héndilla hoiyóre Abu Majed báiye maincóre zana dil de asé. Abu Majed bái Mokka Córif asé de nai ze. Híba kessú bák zanuwa hotá hoó óiye. Toóu hotá dhore thore gom gorí sáf gorí no hoó deri. Tóile báiyain tuáñra e arna, arna ki goródde yián, aijó, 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 e rezaiya, e leza, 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 leza híte, leza hodin, leza nam zano de tuáñra lezar hákikot no zano folla. Leza uggúa zodi dóro fuçor mazé uá gorí gari dile, íba dure mori zaibói de, íba ar tal boi no faribó. Leza hodin íbare fuçor mazé mulla gorí mikká dóro mazé gari dile, íba dure mori zaibói, íba ar tal boi no faribó ar. Leza de hono asóle no zane. Leza de cílor dóil, cíl no né leza. Leza cíl no né, zuar aile hodo hodo ede fuçor mazé dhuí táke, bára óile hát gán alor, e lezaiya, e lezaiya, e lezaiya, alar leza. Goru suta leza ite tar Saudi fura di hága nor, ar hono ham nai. Lezaiyare Saudi fura di gela fail faille, toi kessú ite hodo hode Bangla sorkar ar Awami Lig sorkar loiyore lezar fuañti hoidduwa. Ede murailla leza hodún asé, hodo der dhoilla. Sorat mazé asé leza, Nunamaniত asé leza. Un murailla leza óiye de hon tará, Awami Lig sorkaror 10 zon ei lezar fuañti asé de. Arna komiti banaiye de ede, ekkana dhum mari ede tuaicó óile no. Hotá yián hoiye de hone. 10 zon asé hoiye de yián, ei Amerikane ziba Muhiuddin, Muhiuddin asé. Muhiuddinore maincé dei no fare bero. Lekin hók hotá hoó de híbaye. Muhiuddine hoiye hotá yián, Arnar mazé 10 zon manúic ritayar ói giyé de armi ókkol asé. Tóile hín Bangladecor Arkanor ín ódde ya, hotá ín ódde. Ítara foroborti zaiyóre endilla hoibo, Arkan añárar yián, añárar yián ódde Arkan. Yián Bangladece maincé hotá yián no nelar de kiyólla? Bangladecor zobin no zaiboi Arkanor mazé? Sitang zaiboi? Arkanore zodi tará nizosso hoó, añára ódde Arkanna, Mog bagiye zodi hoó, Sitang gura zaiboi? Sitang gura zaiboi? Mural nai? Hétolla tará hotá yián no hoódde. Arkan Armi, Arkan Armi hoi nam diye de hotá híntu. Gom gorí buzí só goi hotá. Te tará yián no hoór. Yián hoilé Sitang. Añí hoilé añár gán zaiboi, bad. Hé, hoilé duwa. Tin butujja asé taráttu palan. Mog loiyóre, añáráre Mogor gulam banai di, tará háiballa. Hotá tarár tolloi tákibo, Bangladecor tabe tákibo, Arkan, hotá eneri. Te tolla ekkana zei হোক, saá siti zodi to hotá hóbor tuli dile, fúnte golla óibo, eneri. Añí hoiyí de, hotá gín hoiyí, tuáñra gom gorí ekbar, duibar, tinbar gorí gorí fúno. Ere añí hoiyí de añár báiyor ere íbar hotá fúni, ya houwani íbaye fassán diye, añáttu sóuwanor. Íbaye aró céri céri diye. Ere 100, 150 asé kilip diye de, lekin añí ar gín no fúni, ekkán ín híbar yián fúni de. Uottú ekkán fúni sai de riya, ekkán fúni sai, ki hoiyí de fúni sai de. Ar gín no fúni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Haissá razar hotá hoiyé wa, Haissá raza, Haissá hoiyé de Hasir raza hoó de íte, íte Pakistanor nationality loi. Íte Bormar mazé gáñthi accíl de Pakistanor nationality loi. Pakistanor mazé, Chittagongor mazé, United Boarding hodún Haissá ye bañdíl de, ítar bafdadaye ei kutá hodún dekíl ne. Te ore foro Ruáingga ókkolore sui háfili, ore United Boarding bañdí goi. Ore United Boarding bañdí loi goi. Amina Bazar yián to aiyóre boma nui gori, ore zotto mazé dum dum mara cúru goijjé, da, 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 da. Toi Hasir razar gór Cúna Bazaror mazé, yián te yiánore hál yiánore, inunir hál hó bole, inunir hálor dóin kuli yián suwari bai zabe. Haissá razare maijjé de udda, yián to mura thúnar mazé ya, mura thúna loiyóre zaite, añáttu ebar muc cúru loi giyé goi de, muc tuáñte loi giyé goi Bangladecót to uggwá gór loiyum, gór hítar nam ó Abdul Gór. Híte kessú, híte de sitta manúic híte sinó, zani. Óde tuáñra farar, tuáñrar Bormaiya hoó de, Hasir raza hoó de, ítar beta hoó de, uon niyo. dahái der. Kintu bóle gura loi zaite tar háñlaye hattus loiyóre mari dil de. Manúic de bandora manúic, haissá de honó bolwar manúic no. Ar haissá ki ham goijjé fa? Iyáde Mondur uttor óile de Kula bilor óile de beci Mekka maruf, maruf. Te ítara iyá zen Irane lorai gorer, Israilottu honnát ki asé de tara hoi fare wa. Iyá ze mari der goi. Tui to haissá tongori oro táki ere zer wa hariba cúndor dekí to. Dekí de no na. Andile thánda manúic ar godi gore ekka beci maruf manúic. Te Allah ibare jannat nosib goruk, mori giyé goi. Híbar cúndor bajji. Hoór falittu order diyóre, loi zaiyóre, haissá tongori faror loi gel goi de. Tóile iyá, iyá, Arkanor barit maiyafuain ehón ene engiri giri, híba loi ar hodún loi maiyafuaindor muk dekíte saile, híba dóilla uggúa maiyafua dahá no za. Haissá iyá loi tongori faror loi gel goi. Maiyafua ibare salai faribo de, cókti de no haissáttu. Te ela híyantu añár bái ottu hoiddé hotá, sibi diri hotá hoiyé de, ar hoilam de báiye, 20 aforor hotá hoiyé. 20 aforor hotá de Bangladecor president loi de. 20 aforor fua, Maikkansurir mazé chairman o dóiye de mane. Tara uggúa ó fahor mazé ke zaito de. Fahot gile, toi oro dóri maincóre añçá dolan de. Añçá dolan de. 20 afore bálai no gore, toi bái uggúa hoó de, hoó de, añár bái uggúa hoó de, ekkán sini de hoó de, añár bái uggúa cóhid óiye. Ere zin furikkar mamela, furikka uthile 20 aforor dai, baade hassár dai, baade ARSU, hín kela cóhid óibo de, cún goijjó. Ere kela cóhid óibo de. Ere kela cóhid óibo de, cóhid óile bái zargói niki cóhid óito. Cóhid bái zargói, cóhid óito. Añár to fua uggúa, añár fua, añár fua. Ar Alek Alosor mazé training dil, training diyóre baade to neli zaiyóre kempor mazé 2-3 bosór age ya. Alekinor fuain loiyóre, ARSUr fuain loiyóre maramari dil de raitta. Tentar fua uggúa mari félaiye. Fua uggúa mari félaiye. Ar ARSUr fua. ARSUr training di de. Tui añí cóhid óiyi hoibar zon niki? Añí kengori cóhid óiyi hoibar zon niki? Tara zatore zate maramari diye de. Ere kiyé cóhid ódde? Te bái uggúa hoó de, añár bái uggúa hoó de, ere 20 aforor accíl, ere hoó de, bái uggúa cóhid óiye. Kiyé cóhid? Cóhidor nam no dóijjo. Ín cóhid no óibo. Ín cóhid no óibo. Ere kiyé cóhid?